maiv muoz-doic, ih zanc meih mbuo keix zaangc, maiv keix zaangc, fai maiv waac hnangv Iu-Mienh nyei duqv zong, maiv keix zaangc fai maiv waac, meih mbuo oix zuqc faix fim ginv nzengc hiuv. Weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov loc ziangh hoc haih zanc taux meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc faix fim, faix fim, faix fim ginv nzengc hiuv, ginv nzengc hiuv nzengc. Ginv nzengc hiuv weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov loc ziangh hoc haih zanc taux. Weic zuqc maiv hiuv duqv, hiuv duqv, hiuv duqv wuov loc ziangh hoc, wuov loc ziangh hoc haih zanc taux, haih zanc taux. Meih mbuo oix zuqc faix fim, faix fim ginv nzengc, ginv nzengc hiuv. Weic zuqc maiv hiuv duqv, hiuv duqv, maiv hiuv duqv wuov loc ziangh hoc, wuov loc ziangh hoc, ziangh hoc haih zanc taux. Meih mbuo oix zuqc faix fim ginv nzengc hiuv, jimc nzengc sin, jimc, ginv, jimc, weic zuqc maiv hiuv duqv wuov loc ziangh hoc, 什么时候, wuov loc ziangh hoc haih zanc taux, haih zanc 何时, haih zanc taux, 到. Meih mbuo oix zuqc faix fim ginv nzengc hiuv weic zuqc maiv hiuv duqv wuov loc ziangh hoc haih zanc taux. 我们是人类的一份子，别人都有脚，我们都有肠。背呀哈，背呀哈，背着川藏民族，到朋友朝当骡马背，能用自插绒，背着老钢背骡背。啊啊啊。